It's a wonderful day to celebrate life with a beautiful smile. Another year has gone by. The future looks bright. Keep all your worries aside. It's your day. I wanna sing joyful songs, and I put my heart in this little song. It's your day. I wanna sing happy songs, and I just wanna say to you, happy birthday, darling. You're my God's precious blessing. I promise you to be with you for the rest of my life. I wish for you love and happiness, with my heart filled with gladness. I wanna wish you happy birthday, my love. Happy birthday, happy birthday to you, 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 my love. Happy birthday, darling. You're my God's precious blessing. I promise you to be with you for the rest of my life. I wish for you love and happiness, with my heart filled with gladness. I wanna wish you happy birthday, my love. I wanna wish you happy birthday, my love. Dong advance happy birthday. Hinaot ng Ginoo sa gihapon maghatag dugang panlugay si mong kinabuhi nga sa gihapon kinipuno sa pagkaminiton sa bulaton sa Ginoo ug sa lugar o simbahan nga gipiyal sa Ginoo diha kanimo. Hinulman nato ang pulong sa Ginoo nagaingon diha sa Ecclesiastes kapitulo 11 bersikulo 7-8. Labing matahom kung kita magapuyo sa taas sa katuigan sa atong kinabuhi ning kalibutana, apan angay ato hinduman unsa taas kadtong wala katapusang kinabuhi nga giandam sa Ginoo alang diha sa mata sa kanato. Happy birthday, Dong. Hinaot ta sa gihapon kauban diha sa imong kapikas ni Hope, sa imong mga anak ni Wingwing ug ni sa ni Amam ug sa imong mga apo nga sa gihapon na Ginoo maghatag kaninyo maayong panglawas ug duyog diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios hangtod sa adlaw sa atong pagpadayag o sa iyang pagpadayag. Bisan tuod kita nagkalagyoay apan sa gihapon gihandom nako ang mga adlaw sa katuigan diha sa inyong birthday, dili nako ni kalimtan giapil ko nako mukanako kanunay diha sa among mga pag-ampo nga ang Ginoo maghatag kanyo maayong panglawas o maghatag og dugang pagdugtong sa inyong kinabuhi. Happy birthday. Hello Dong, yung happy birthday sa imong ika-60th birthday. So inaot nga ang Ginoo magahatag pa daghang katuigan ya sa imong kinabuhi, makatuman sumala sa imong katuyuan, labi na sa imong pamilya. Sa gihapon ng Ginoo mong tuban ya sa inyong buluhaton diya sa inyo po na trabaho sa matagandlaw o sa tanan sa buluhaton diya sa Ginoo na diin magapadayon nga matagayaon gayud diya sa mga buluhaton. Wala tayo sa liganan sa atong kinabuhi, salamat sa Dios ang gahatag kanato sumala sa iyang katuyuan sa iyang programa nga diin gilatid alang kanato sa tagsa katawan
ay din iyahang gipahiluna so wala pa matukod ang kalibutan. So inaot nga ang grasya sa Ginoo ug ang panalangin magapadayon diha sa imong kinabuhi, mahimong mapuslanon, mahimong successful sa tanan nga bahin, materially, laro sa tanan spiritually. Mga panginaot na diyan sa gyapon ang grasya o panalangin sa Ginoo, imong mapatunan hangtod sa katapusan sa imong pagpuyo sa kalibutan. O daghang salamat and happy birthday kanimo. Lola Dodong. Happy birthday, Dong. Senior na gift ka. Happy birthday. Natang Diyos, paghatawag dogang pangkinabuhi. Happy birthday, Uyuan, once again, and many more years to come, and more apos pa. Happy birthday. We love you. Sa akong pinangga, gwapo, ambungan, magbuotan nga uyuan, iyo dudungalan, iyo dual citizenship na giga. But anyway, 3 years sa mga atong gap, no? But ikaw nga akong i-considered nga amahan sa diha nga nag-eskwela ko sa kolehiyo diha sa Usabi City. Ang akong inahan mausab si Yaya Tata. Salamat kay sa imong kinabuhi. Naod ako kaya akong pasalamat nga nahatagan ko kay gayunan nga makahatag sa akong pagtimbaya sa imong adlaw nga tawhan. Malipayong adlaw nga tawhan Yuyo Dodong. Manghinaot ko nga ang labaw makagagahom, magahatag pagkanimugdugang mga katuigan sa imong kinabuhi, ilabi na gayod diha sa pagpangalagad kaniya. Salamat sa imong kinabuhi nga nahimong panalangin kanamo, panalangin sa uban, ug ilabi na gyud para sa kahimayan sa atong buhing Dios. Again, happy 68th birthday. God bless you more. Happy birthday, Uncle Alan. May God bless you. Hello, Dong. Happy birthday. Welcome to the club. Double citizen, double na imuhang citizenship. Ang ato, salamat nga ang Ginoo nagahatag nato o ika-60 years dinhi sa kalibutan. Salamat usab sa imuhang kaayo ug ang Ginoo nagauban kanunay kanimo. Nasayod ko nga tagaan pa ka taas kinabuhi kay isip alagad sa Dios. Oh, happy birthday. May God bless you. Bye. Happy birthday Dong sa imong ika-60 senior citizen na gyud. Libre na ka og 20% sa Jollibee. Sa McDo. Di na linya. Sa KFC di na ka maglinya. Salamat sa imong paglagad sa Ginoo, suporta sa imong pamilya. Kauban sa imong mga anak ug apo. Nga Dios magapanalangin pagdugang tuig sa imong kinabuhi. Welcome diha sa Club 60. Happy birthday. Wish nako is good health, more birthdays to come, and more blessings. Enjoy sa imong day karon. Happy birthday. God bless. Happy birthday, darling. You're my God's precious blessing. I promise you to be with you